Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, pada topura massempajang subuh secara berjamaah. Begitu pula kita juga telah sholat sunnah tadi sebelumnya, massikkiriki dan berdoa. Tennapodo bupa Puang Allah Ta'ala natarima manengngi sininna gaga purai jamaro. Naweddingngi mancaji saba, nato salama lino, salama akhirat, insyaallahu ta'ala. Amin. Nah, hadirin yang kami muliakan, narekko iperhatikangngi keadaangnge makkokkoe bupae, mega ladde je lasa makalelle mubba. Sehingga hadirin yang kami muliakan, dessa kada aga naipigau natu madising. Dessa kada aga nayanre natu madising. Nah, oleh karena itu hadirin yang kami muliakan, iyaro idi umma sellengnge, alhamdulillah, Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakkeloro Puang Allah Ta'ala yala contoh. Nah, ternyata Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kasisemmi malasa nappa mate. Wettunna tomi bawang, iya tonaro nassabari namate Nabitta. Nah, selama seumur hidup itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magala dan lain sebagainya. Karena itu subuh hari ini, iya kapang meloe le yaggurui makkokkoe hidup sehat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga napigau Nabitta natoli madising. Yang pertama, Bu, Pak, iya ko weddingngi kapang ko meloki madising pada-pada ro Nabitta ro, taperhatikan laloi anreta. Makanan yang perlu kita perhatikan itu. Mage, Bu, Pak, naparellu diperhatikan anreta? Nasaba boleh dikata 90% penyakit itu bersumber dari makanan. Kan makkuiro. Sehingga iyatu idi umma selleng sitongeng-tongenna duang rupami agaga wedding yanre. Sekali lagi, duang rupami agaga wedding yanre. Selain daripada itu, dena wedding yanre. Napasengngi Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge. Aga napau Puang Allah Ta'ala Korangnge? "Ya ayyuhallazina amanu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Jaji iyatu idi, Bu, Pak, weddingnge yanre duang rupami. Kegana? Anu hallala sibawa anu makanja. Iyako dena hallala, aja lalo tanre. Namu hallala ko majaja tu tanre. Kenapa, hadirin yang kami muliakan? Yang pertama, iyako dena hallala agagae, Bu, Pak, tanre, berpengaruh pada kesehatan kita. Berpengaruh. Magi, Bu, Pak, nasaba sininna gaga natteangngi Puang Allah Ta'ala tu, Bu, Pak, maja maneng. Coba garehe. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinsiri wa ma uhilla li ghairillah. Coba, natteanni Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, tu manre bakke, natteanni Puang Allah Ta'ala tu manre dara, natteanni tu manre bawi dan lain sebagainya. Kenapa, hadirin yang kami muliakan? Nasaba uppanna tanre agagaewe bisa mendatangkan penyakit. Itu. Namu de tissengngi, Bu, Pak, makkeda tongeng moga dan lain sebagainya, yang jelasnya natteangngi Puang Allah Ta'ala pasti itu menimbulkan hal-hal yang, iya kongka anu harang aja lalo tanre. Nah, iyaro, Bu, Pak, anu harangnge yanre berpengaruh juga pada ibadah kita itu. Millau doangngi, Bu, Pak, wedding jaji de natarimai Puang Allah Ta'ala parillau doatta. Engkana pau Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka siddi oroane millau doang. Bau, iko iya carana millau doang, khusyuk sekali, hadirin yang kami muliakan. Tapi makkedai Nabitta, pekko carana metarima parillau doanna? Anrena inungenna wassele haram manemmi. Jadi makanya pekko carana natarima Puang Allah Ta'ala parillau doatta? Massempajangngi, Bu, Pak, secara hukum fikih, Makanja carata majjenne, makanja carata roko, sujud, dan lain sebagainya, makanja bacata, lagota, dan lain sebagainya. Tapi pakeang harang tapake, wedding jaji, Bu Pak, ero nassabari, Bu Pak, de natarima sempajatta Puang Allah Ta'ala. Nah, ini makanya ini hadirin yang kami muliakan. Jaji, iya ko meloki, Bu Pak, madising, anreki anu hallala tanre, aja lalo tanre anu harangnge. Nah, iya tu, Bu Pak, anu harangnge engka duang rupa. Engka polengenna aga senna, hallala harang, engka to zatna memang harang. Kegana? Hallala ero gaga ero. Tapi appungenna masalah, pao, makanja, cappa loka, makanja, yanre to nasu kajui. Tapi ku cappa lokana te mukudongi. Kan harang itu. Pada mitu makkada tuli gora, memmala cappa lokana te kada, "Wale cappa lokata." Alena moto makkada alani. Ai, panga itu. Engka makkoro. Kalau siddi berena sarupa tau. Itu haram itu. Nah, ini, Bu Pak, dapat berpengaruh kepada kesehatan kita. Kemudian yang bisa dimakan yang kedua adalah toyiban. Yang dinamakan, Bu Pak, toyiban anu makanja. Kira-kira, Bu Pak, magi de nakkada Puang Allah Ta'ala gizaan, makanan yang bergizi? Magi nakkada Puang Allah Ta'ala, Bu Pak, anre ko anu hallala sibawa bergizi? Magi, Bu Pak, makanan yang bergizi itu belum tentu baik, belum tentu cocok untuk kita. Walekki siddi contoh, nasu palakkoe, makanan bergizi di, tapi ko matanre kolesterolta, anre lendo, kiruangimmu, karena kolesterol. Jadi makanya, namo makan, namo haga senna he, bergizi, kalau tidak cocok, Bu, Anda jangan juga dimakan. Nah, itulah hebatnya bahasanya Al-Quran, hadirin yang kami muliakan. Iyanaro, Bu Pak, jagona Korangnge. De nakkada makanan bergizi, telloe. Makanja tello ini tapi ko mataki, anre leno tello makkacaping. Nah, itu. Jadi makanya hadirin yang kami muliakan, yang dibolehkan dalam ajaran agama Islam itu cuma dua, yang halal kemudian baik. Iyanatu sinnangi, Bu Pak, passabu-sabu iharangkang, iyattengi nasaba makkasolangi. Ai takkeda, de saba dega massabu-sabu tu, dega aya'na makkeda no di massabu-sabu tau e. Itu. De namarigaga dangka sabu-sabu itu, pada itu gaga aya'na mattengi, de namarigaga mengkonsumsi narkoba, pada gaga matteng, cocok ni tapi makkasolangi. Nasolangi akkalanna tau, engkero make ka tau makkokkoe, de nabbajaju, de nassalara jokka, mage masolang utakna gara-gara sabu-sabu. Nah, itu sehingga, Bu Pak, dilarang, aja takkeda degaga aya'na. Nah, yang jelasnya makkokko, Bu Pak, iya ko meloki madising, jagai anreta. Nigi-nigi magalalanna manre tajengngi. Ko tanna penyakit gula kennako, tekanan darah dan lain sebagainya. Iya. Makanya, Bu Pak, ada seorang ilmuwan itu mengatakan, nigi-nigi tau melo malampe sunge'na, aja lalo mu magalalanna manre. Iya. Nah, jadi, Bu Pak, jaga makananta ko meloki madising. Makkoro Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, yang selanjutnya, iya ko meloki manre seharusnya kita cuci tangan. Nah, itu pappagguruanna agamata. Imonri mani itu makkeda engka virus corona tu, tu mabbissa lima-lima koe. Rasulullah sejak dulu itu sudah memperkenalkan bahwa harus cuci tangan. Karena kenapa? Limatta iye, bukan sembarang nakarawa, sembarang nagessa, sembarang nakapesa, nappaki makkatenni nanre de tabissa limatta, bisa mendatangkan penyakit. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mabbissa lima ko melo manre. Nah, itu. Agapi. Termasuk hadirin yang kami muliakan, iya ko manreki pake tangan kanan. Jangan pake tangan kiri, Pak. Mega tu makkokko, iya mato napake mabbissa, iya mato napake manre, itu dilarang. Makanya anu makanjae, anu tangan kanan. Iya ko anu macarepa tangan kiri. Nah, pernah pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, engka tau tuli manre leng pake tangan kiri. Le podangi ko Nabitta, kada aja lima kiri mumanre, makadai. De naseng upobiasa ya kidal ka naseng, tappa kape limanna. Itu jadi makanya hadirin yang kami muliakan, tangan kanan itu. Ko meloki manre pake tangan kanan. Kenapa? Nasaba nigi-nigi manre tangan kiri itu setang manre pake tangan kiri. Nah, demi na cocok ko mita kita manre pake tangan kiri, makkeda setangnge, pa macai tau e. Nah, tapi itu. Nah, inilah yang perlu kita hadirin yang kami muliakan kalau kita ingin sehat. Kayak ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjutnya, ya ko manreki yarega minukki, usahakan jangan kita makan berdiri atau minum berdiri. Karena bahaya itu. Tidak bagus untuk kesehatan. Nah, jadi makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "La tashrabanna ahadukum qaima." Natteaki Nabitta pong na aga senna Nabitta minung tettong, nattea tokki manre dalam keadaan berdiri ataupun berjalan. Mega tau terutama ro ita, aro, ero minuman-minuman kalengnge ro, teh gelas siaga minung, jokka-jokka itu sebenarnya dilarang. Kalau bisa kita duduk ki dulu minum, baru pura piki minum, nappa ki aga senna jokka, supaya kita bisa sehat. Kemudian selanjutnya, iya ko maeloki madisi, Bu, Pak, gara-gara anre, bismillah laloki nappaki manre. Aga naseng Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amrin zi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u." Qalilul barakah. Aga bettuanna ro, Bu, padanna Nabitta, narekko engka gaga makanja tapigau na de tapammulai bismillah, maka lennyai barakka'na. Jaji iyanatu, Bu, Pak, ko tu manre na de ta bismillah, de na barakka itu. Engka nengka, Bu, Pak, nasiruntu gare setanna Penrang siba setanna Sidrap. Mappasidolongengngi. Makkedai setanna aga senna he, Sidrap, Rappeng, kada magi naseng iko mumadoko monro Penrang. Makkedai naseng sinangnge madokoki monro Penrang, nasaba ero to Penrang rata-rata mabbismillah ko manre. Magi pa iko macommo ko Rappeng monro kae? Jarang to mabbismillah ko manre ko Rappeng, jaji le baliwi. Jaji itu, Bu, Pak, itu ka ko naseng Nabitta he, ko manreki de tu mabbismillah, sesa setang itu tanre na jaru-jaru setang itu nanreta. Jadi makanya lennyai barakkana ko de tu mabbismillah. Nigi-nigi de na bismillah ko manrei, maka nabaliki setang manre. Iya ko nabaliki setang, sesa setang tanre pasti akan mendatangkan penyakit. Ini. Kemudian hadirin yang kami muliakan, iyaro Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa namanya, resep sehatnya itu, ternyata iyapa namanre Nabitta ko maliwasengngi, napajaini Nabitta sebelumna messo. Iyapu tu idi, messo ladde pi nappa pajai. Sehingga, Bu, Pak, mendatangkan penyakit. Jadi Nabitta tu nanti Rasulullah makan kalau dia lapar, kemudian dia berhenti sebelum kenyang. Jadi makkoro de namesso ladde Nabitta, gangkanna, Bu, Pak, dalam satu riwayat itu, makkeda itu idi umma sellengnge sebenarna ko manreki harus sibage tellu ise'na wettatta. Sekurang-kurang pokokna iya ko dena, pokokna makanja ladde anrewe tanre, inungengnge tanre, harus sibage tellu ise'na wettatta. Kegana? Sepertiga napas, sepertiga air minum, sepertiga makanan. Yapo sisa te makkokkoe sirupa misalna wattanna. Anre manemmi, gangkanna majapi nedding. Karena itu, hadirin yang kami muliakan, itu caranya hidup sehat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjutnya resep sehatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah puasa. Puasa, alhamdulillah, pada bulan ini, uleng Ramalangnge, napaturung Puang Allah Ta'ala tu, Bu, Pak, puasa uleng Ramalangnge sebenarnya sebagai obat. Aga naseng Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sumu tasihhu." Berpuasalah niscaya Anda sehat. Berpuasalah niscaya Anda sehat. Nah, engka siddi, Bu, Pak, dottoro malai sara. Nataliti haddesae, karena yang jelasnya Syekh Abdullah bin Baz mengatakan la ba'sa bihi, naseng haddesae de' namarigaga naseng. Betul bisa dijadikan hujjah bahwa iyaro puasae pabbura tongeng. Nah, nalai sara, Bu, Pak, engka yaseng Doktor Jamaluddin Az-Zaki, dia menulis satu kitab namanya Fusulun fi Tibbir Rasul. Nalai sara, Bu, Pak, taliti iyaro puasae, makkeda iyaro puasae pabbura tongeng ga. Ternyata, Bu, Pak, hasil penelitiannya itu mega ladde lasa naburai iyaro aga sennae, puasae. Hasil penelitiannya itu disampaikan di depan forum internasional sesamanya dokter. Pada reke ko Indonesia IDI to. Nah, itu Ikatan Dokter Indonesia. Dia sampaikan di depan umum. Aga, Bu, Pak, hasil riset beliau, hasil penemuannya, bahwa ternyata itu puasae ko engka tau nakenna penyakit gula, bisa menurunkan gula. Jadi ko mitauki nakenna penyakit gula, Bu, Pak, tuli mappuasaki. Itu. Iya ko engka tau, Bu, Pak, matanre tekanan darana, yarega mitauki matanre tekanatta, mappuasaki. Itu. Kemudian selanjutnya, iya ko engka tau, Bu, Pak, matanre kolesterolna, ternyata bisa diobati dengan puasa. Ternyata juga, iya ko engka tau, Bu, Pak, nakenna penyakit rematik, bisa diobati dengan puasa. Iya ko engka tau, Bu, Pak, nakenna asam urat, bisa diobati dengan puasa. Iya ko engka tau, Bu, Pak, aga senna nyeri persendianna to, mangilu maneng buku-bukunna, bisa diobati dengan puasa. Nah, tadi malam saya ceramah di Pinrang, makkeda ro protokol e, iya Ustaz naseng nakenna ka aga senna rematik. Iya, boy, mangittu maneng anukku naseng ko anu. Mangittu naseng anukku. Sisakku mappuasa, lennye maneng ro lasakku ro. Berarti betul apa yang Anda katakan. Nah, itu. Bahkan, Bu, Pak, sebenarnya, namo nakennaki itu penyakit maag, itu puasa dapat mengobati penyakit maag. Nah, pada hari pertama bulan Ramadan itu, saya ceramah di Kabupaten Pinrang, kebetulan engka dottoro'na Pinrang usiba, dokter terkenal di Pinrang itu. Saya sampaikan ini, bahwa iyaro pale aga senna puasae naubatini penyakit gulae, rematik e, asam urat e, dan lain sebagainya. Utanai iyaro dottoro'e wettukku no maccarama. Maka, Kak, bagaimana hasil penelitiannya itu dokter itu tadi? Itu yang saya katakan, naburai maneng lasae. Makkeda tongeng ladde itu naseng, Ustaz. Betul sekali itu apa yang dikatakan dokter. Iya ko iya naseng ke pasienku, naseng kan dottoro mabbicara. Kalau ada pasien saya katanya terkena penyakit maag akut, lao podangngi makkada mappuasa ko bare madisikko. Itu. Jadi makanya makkokko, Bu, Pak e, pada loki mai. Naipakanjaki puasata sesuai dengan aturan agama, maka insya Allah napadisingiki Puang Allah Ta'ala. Iyamitu ucau, iya ko mappuasaki, tapi ko bukaki, talliwa-liwa carata manre. Makkabalaki, ai, wedding matoki malasa pemeng. Pangka to tu tau aga senna mappuasa sa tapi ko manre ai. De najjai. Tattellu penne nanre. Manre ni palabutung, manre ni pisang ijo, nanre maneng kake, malasa ko. Pa makkabalaki asenna. Itu. Jadi hadirin yang kami muliakan, sumu tasihhu, berpuasalah niscaya Anda sehat. Insya Allah, Bu, Pak, ko mappuasaki, tennapolo napadisingiki Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya bulan Ramadan ini, ya ko engka tau, Bu, Pak, de nappuasa, termasuk dia orang yang rugi. Ya ko magala moi na de nappuasa itu termasuk orang rugi. Nah, nasaba itu puasae ka, Bu, Pak, to, mau tidak mau kita harus akui bahwa engka memang to tau dibolehkan tidak berpuasa. Ka makkeda Nabitta, Puang Allah Ta'ala, "Faman kana minkum maridon au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Nah, nigi-nigi tau malasa, na de nulle mappuasae, aja na tappuasa. Fa iddatun min ayyamin ukhar, tapi setelah bulan Ramadan, Anda harus ganti sesuai dengan bilangan yang Anda tinggalkan. Malasaki. Tapi aja tosi na sembarang kapang lasa. Iyami malasa ladde pi to. Iya ko makkeda tattumpu mi ajena, mapeddi tappa mesi buka puasa, wai, makalalla tosi tu kapang. Itu. Iyami ko malasaki, mapeddi ladde ulutta, na de tulle perrengngi, harus ki manre pabbura, anre ni. Dan pada setelah bulan Ramadan harus diganti puasanya. Nah, itu. Nah, iya pale umpamanya mattampuki, Bu, na de tulle mappuasae, yang penting jolo tacobai. Pangka to tu makkunrai mattampu magala asa, tapi de metto mi nami mappuasa. Nah, iya ko mattampuki, tacoba moi jolo mappuasae, aja tappa de tappuasa. Nah, iya ko de na namatu na tappuasa pa mattampuki, silakan. Apa wita pendapatna to panrita ko engka makkunrai mattampu, engka makkada nasellei matu puasana ko pura Ramalang, engka to makkada aga senna he, mappidia bawammi. Mappidia bawammi. Iya ko iya lo pappile bui makkunrai idi mani kega melo tapoji. Tapi rata-rata wita, Bu, Pak, iyaro napile mappidiae. Dena namessele puasana. Tapi de to ya wanu pattongeng toi to, Pak. Itu ko makkunrai kasi ko mattampu ka maka rejjing. Bukan mai asera uleng mattampu he. Pura matu mimana mappasusu settana 2 taung. Jadi dega kesempatanna to masselle puasa. Engka to wita aga mappasusu mopi mattampu si. Engka makkoro ni. Mappasusu mopi mattampu si, jadi dega wettunna selle puasana pasti tampu-tampuna. Jadi, anu bawang ni, appidia bawang ni. Itu. Jadi makkuero hadirin yang kami muliakan, jadi tidak jadi masalah. Kan pada ibu, Pak, kita tidak boleh juga fanatik terhadap satu kelompok. Kita memang harus melihat bahwa mana ayatnya, mana hadisnya yang sahih. Tapi bangsanata, Bu, Pak, mawata ku pasale to panritata. Jadi makanya lo podami te idi bani, masing-masing ada dalilnya. Silakan laksanakan mana yang Anda pilih. Nah, itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan. Iya ko meloki, Bu, Pak, madising, ko meloki madising aja tattuangi aleta, aja tattuangi pabburae. tapi appesonaki ko Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba sininna gaga saba maneng mitu Puang Allah Ta'ala mappattentu. Nah, iyako meloki madising. Nah, walekki sidi contoh, ada satu kisah itu dalam kitab Nurul Zalam, syarahnya Aqidatul Awam. Tak pernah baca itu. Engka siddi riwayat, Bu, Pak, di, iyaro Nabi Musa alaihi salam mapeddi isiwi. Mapeddi isinna Nabi Musa alaihi salam. Jadi millau doang, "E Puang, mapeddi isikku makkokkoe. Tanapodo kasi madisinga." Turung parentana Puang Allah Ta'ala melalui malaikat Jibrilu, makkeda malaikat Jibrilu, "Loko mupodangngi Nabi Musa. Makkeda engkaro sarri-sarri muanrehe." Bettuanna ko makkokkoe nasengnge te herbal di. Engkaro naseng herbal muanrehe. Jaji ero, Bu, Pak, Nabi Musa lo male ro sarri, lo male ro herbal nanre. Purana nanre ro sarri e, Bu, Pak, herbal ero, alhamdulillah, tappa paja mapeddi isinna. Mage pa na mappesona, mappesanre ko Puang Allah Ta'ala. Paja peddi isinna. Ya, setelah berselang kurang lebih 1 bulan kapang, mapeddi pemeng isinna Nabi Musa alaihi salam. Iyaro Nabi Musa wettunna mapeddi isinna, tappa lo sappa ero nangnge ro herbal ero, aga asenna, sarri-sarri nanre. Nanre ro sarrie, nanre ro herbal e. Purana nanre ro herbal e, tattamba peddi isinna Nabi Musa alaihi salam. Tattamba peddi isinna. Makkeda Nabi Musa, "E Puang, wettunna pertama naseng mapeddi isikku, iya mato wanre sarrie we herbal e, paja mapeddi isikku. Magi naseng makkuako purana wanre, magi na tattamba peddi isikku, aga passabarang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Nabi Musa, wettunna pertama mapeddi isimmu, iya murennuang pappaja peddi isimmu. Sisenna mapeddi isikku kedua, tennana iya murennuang, iya mani rupa bure murennuang pappaja ko jaji lo tambai lasammu. Bare maingako." Makkeda, "Namo aga manre ko tiaka padisingi ko tetta ko malasa." Jadi makanya, Bu, Pak, hidup sehat itu aja tangga ijago aleta, ingerrangi Puang Allah Ta'ala. Dan ini yang menjadi persoalan dalam kehidupan kita. Iya ko malasaki, samanna yallupai Puang Allah Ta'ala. Aga tingerra ko malasaki, tappa ingerra BPJS. De toga na manungga. Melabaki ko manungga, de, tappa ingerra puskesmas, tappa ingerra dottoro, ya, yallupai Puang Allah Ta'ala. De, Bu, Pak, nasala ko mabburaki to, nasaba makkeda memang Nabitta, "Likulli da'in dawaun." Iyaro laseng engka maneng pabburana, tapi akan tetapi kan aja tallupai Puang Allah Ta'ala je. Aja ni allupai Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala mappadisi, Puang Allah Ta'ala mappagala. Nah, ini yang menjadi persoalan dalam kehidupan kita sekarang ini. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bu, Pak, selalu sehat karena selalu bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh." Nigi-nigi to, Bu, Pak, mappesona ko Puang Allah Ta'ala, pasti kalau kita menghadapi persoalan, Allah akan membantu kita. Terutama lasae. Nah, itu. Kemudian selanjutnya, iya ko meloki madising, tajagaiwi ro atitta. Nasaba itu malasa ati bahaya itu, makanya pesanna Puang Allah Ta'ala dalam surah Ar-Ra'd, dalam surah Ar-Ra'd, saya ndak tahu ayat berapa itu, Allah mengatakan, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingerrangi Puang Allah Ta'ala, "Ala bizikrillahi," ketahuilah bahwa sesungguhnya mengingat Allah itu hati menjadi tenang. Nah, ini, Bu, Pak, ketenangan yang perlu kita cari. Namo pekko eganna duita, namo pekko galakta, namo pekko cantikna beneta, namo pekko garettana lakketta, kalau kita tidak tenang dalam kehidupan ini, seakan-akan tidak ada gunanya kekayaan dan ketampanan dan kecantikan. Makanya Allah mengajak kita, Allah menyeru kita. Napasaki Puang Allah Ta'ala, makkeda ko meloko simata-matanna pappineddimmu, ingerrangi Puang Allah Ta'ala. Aganna Puang Allah Ta'ala melo ingerrang, Bu, Pak, bare madising, ingerrang kuasanna Puang Allah Ta'ala. Ingerrangi, Bu, Pak, kuasana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala mappedalle dan lain sebagainya. Ini yang bisa menimbulkan kesehatan. Nah, insya Allah, iko makkomero carata, napadisingki Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyaro, Bu, Pak, Nabitta tu natoro tinrona Nabitta. Natoro tinrona. Jadi makanya nattekki tu Nabitta matinro ko pura massumpajang subuh, ta sitongenna. Nattekki Nabitta massumpajang subuh. Aga senna matinro ko pura massumpajang subuh. Jadi, ko puraki matu bola aja tappa tamatinro. Bahkan itu, hadirin yang kami muliakan, ya ko engka tau tuli matinro ko pura massumpajang subuh, elei, biasa nakenna tes teruk itu. Nah, itu biasa nakenna tes teruk iko tuli matinro eleki. Nah, itu jadi makanya hati-hatiki. Iko matanre takanatta, matanre ko seteruk aja tuli tamatinro lekko elei, seteruk gaki. Nah, itu makanya Rasulullah itu melarang, pura massumpajang assara tauwe, aja tu matinro. Waktu tinro pi, Nabitta masija matinro, masija moto, tette siala pura massumpajang issa, Matinroni. Nappa matu tengnga benni, moto massempajang tahajud. Nah, yapu idi kan tidak. Biasa tette 11 pitu matinro, sehingga, Bu, Pak, mutu tidurta tidak sehat, nasabari namega to malasa. Nah, kemudian selanjutnya, iya ko meloki madising itu haruski olahraga. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu olahraganya mappana, nange, kemudian makkanyareng. Makkanyareng Nabitta, olahragana naik kuda. Tapi makkanyareng Nabitta makkoro, napada makkokkoe makkada balapan liar. Tidak, Nabitta makanja magasenna carana. Jadi haruski olahraga. Iyanatu sinnangngi, Bu, Pak, rahasianya sitongenna. Sinnangngi le suroki lo massempajang mabbere jama, bare weddingngi jokka. Aga passabarna, Bu, Pak, termasuk namega to malasa makkokkoe? Karena kita kurang olahraga. Magalaki manre na kurang olahraga itu bisa juga menjadi persoalan. Ite gare makkokko, Bu, Pak, na de naga olahragana tapi makkokkoe. Yako tu melo manre ya riolo tu siladda mangessa gaba na tulu mappaberre, Allah makkokkoe. Oto pappaberrena lo ko yolo bolata jadi de nagaga. De nagaga marigaga. Iya riolo siladda te mallempa wae, makkokkoe, sumur borre. De nagaga sama mallempa wae. Nah, jadi bisa, Bu, Pak, makanya olahraga itu penting. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasabari na madising karena ada olahraganya. Malessi Nabitta ko jokkai. Kemudian hadirin yang kami muliakan, termasuk ala sehat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu biasanya nala pabbureng kayak sahabatus sauda. Ko ndak salah jintan lotong asenna ko mai kampotta he. Termasuk itu obat cani. Iya mero melo ka podaki, Bu, Pak, masalah cani, hati-hati ki, ah. Apa ai mega cani palsu makkokkoe he. Golla mi nanu tau di, karamel karena nasang tau nakabo tu beppa. Hati-hati ki. Tuli minugaki cani padahal golla tanu menre gulata. Perlu tu diperiksa, hati-hati ki melli cani makkokkoe. Karena mega to macca makkabua cani palsu. Pada metu tuae. Tua mega to tua palsu. Sirup leci karena kabua tauwe. Hati-hati manekki di. Termasuk, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, iya ko yang jelasnya saya kasih tahu ki bahwa iya tu akorangnge napaturu Puang Allah Taala pabbura itu. Aga naseng Puang Allah Taala laleng Korangnge, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Napaturungngi Puang Allah Taala, Bu, Pak, Korangnge mancaji pabbura. Aga naburai, Bu, Pak, Korangnge? Naburai akkalenna teko engka to masala-sala akkaleng. Bacaki Korang, agguru bettuanna, insyaallah napakanjaki akkaletta Korangnge. Mare makanja pikiratta mappigau anu madeceng. Kemudian yang kedua, naburai atie, Bu, Pak, itu Akorangnge. Ko engka to tuli masala-sala pinaddi dan lain sebagainya, bisa diobati dengan apa namanya, membaca Al-Quran. Termasuk, Bu, Pak, tubuh kita itu, watakkaleta, bisa diruqyah dengan Al-Quran. Jadi makanya alhamdulillah, ya ko engka tau malasa, bisa itu diruqyah dengan Al-Quran. Mappammula a'udzu billahi minasyaitonir rajim, lattu qul a'udzu birabbin nas itu, itu adalah, Bu, Pak, obat. Obat itu. Ada yang penangkal sihir, ada yang penangkal bahaya, itu, Bu, Pak, luar biasa. Nah, itu saya punya pengalaman menarik, Bu, Pak, di. Itu bagi malampe ladde ko makkui cara maewe. Ayo ko malampe paja ini. De to baga. Jadi, Bu, bakkue he. Itu bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim, pabbura ladde itu. Tapala maneng moro? Tapala maneng modi? Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Saya punya pengalaman menarik, Bu, Pak, di. Iyaro ya, biasa kan saya alumni Kaballangang. Ko ka Kaballangang massikola na gurutta Ambo Dalle biasa. Iyaro wettu engka gurutta yaseng Kiai Haji Abdullah Giling, setiap subuh ko pura mappagguru, napagguru lekki baca-baca. Makkada akkoi bacae, bare madisiki, akkoi bacae, bare masempo dalleki, akkoi baca dan lain sebagainya. Iyaro ya utanaiwi. Makkadaka engka ga ibaca bare salamaki. Makkada gurutta engka. Kadaka aga, kada iya nabacanna, bismillahillazi. Jaji lo podangngi. Makkadaka taddampenga Puang, makunru kasi otakku, wedding kaga tokireng. Nah, jadi singkat cerita itu naukirka. Jadi doa itu, Bu, Pak, selalu saya hafal. Tuli lo baca. Lettuka Mesir, hadirin yang kami muliakan, sekolah, lo wita ternyata haddesa iyaro. Haddesa makkada nigi-nigi baca katellu ko subui, napassalamaki Puang Allah Taala pole anu tacaccae lettu areweng. Iyako tabaca ko rewengngi, napassalamaki Puang Allah Taala lettu ele. Pede matedde caraku baca, selalu saya baca setiap subuh, sore. Nah, setelah, Bu, Pak, saya kembali dari Mesir itu, lisu narekeng awal 2008 itu, engka okko Penra, Bu, Pak, dessa kada Jawa kapang ero. Napodangnga ero bali bolaku makkeda, "Ustaz, engka naseng koro Jawa macca mabbura e. Siddi macca mangesse, siddi macca mabbura-bura. Maga naseng ko yolli buraiki." Maka kaollini, maka kenro kada okona bolaku. Iyaro, Bu, Pak, wettu onro jagona ero Jawa ero. Iya ko naiso indo limana te makkuae. Naiso indo limana te makkuae, magi-magi ladde'na lasatta, maka toi kadarna pa namiccuang. Bu, herang kalau bahayani Jawa iye. Naiso indo limatta namiccuang dara. Iya ko naiso indo limatta namiccuang kare maladde lasamu itu. Ige, eganna dara massu. Ko de usala engka lima kapang to naburai wettu. Sisenna gilirakku melo naburai, Bu, Pak. Tiai ro Jawae buraika. Tiai. Makkeda ero Jawae ro, ai, de naseng nacocok ko le buraiko, saya ndak mau katanya obati kamu. Kakak, kenapa, Mas? Makai, bahaya naseng ko le buraiko, tanpa sepengetahuanmu, tanpa seizinmu, nalisuka naseng paddissengekku. Nalisuka naseng paddissengekku. Makkadaka, berarti sehere kapang napake tau iye. Sehere kapang napake, bukan mero carana naiso indo lima itu. Namiccua dara. Makkadaka, "Mas, de'gaga ya anuku, de'gaga paddissengekku tu, biasa ma." Makkada, "De', engka naseng mupake. De' naseng ulle tembusi paddissengemmu." Maka ka de'gaga, mappangewang siba masse. Ka de'gaga, makkada masse engka ka. De'gaga. Metta mani, Bu, Pak, nappa ka makkada pakku jolo masse. Ada memang saya amalkan itu. Engka memang wakkamala kallena lekka gurutta, dan ternyata Nabi yang bilang, makkada nigi-nigi baca katellu ko subui, baca ko rewengi, insya Allah passalama ko Puang Allah Taala pole anu majae. Makkada ero masse, iyanatu naseng paddissengemmu liwe tanrena, de naseng ulle tembusi naseng paddissengemmu. Melo mukka naseng buraiko, izinkan saya untuk mengobati kamu. Kalau kamu tidak izinkan, saya tidak mau mengobati kamu. Kenapa? Ilmu saya kembali kepada saya. Maka ka berarti sihir napake ro. Jadi makkada te, agguruko ko iya naseng matanre paddissengenna, tikku ilaleng dena matanre paddissengekku. Nabitta poyoro so baca-bacae makkada, iya ko melo ko madisi, baca bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Jadi Bu, Pak, intinya pada ceramah kita pada subuh hari ini, saya ingin katakan kepada kita semuanya, kesehatan itu lebih mahal daripada uang. Kesehatan itu, Bu, Pak, lebih mahal daripada segala-galanya. Kenapa? Nasaba iya ko tu malasa, namo pekko ganda dui samanna degaga gunana dui. Kan makkuro di, namo pekko aga sanna kanjana bolata, cantikna beneta ko tu malasa, ai samanna dena gaga gunana. Nah, oleh karena itu, mari kita sama-sama menjaga kesehatan kita dengan cara mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, iko Nabitta tala contoh, napassalamaki Puang Allah Taala, napadisingiki Puang Allah Taala, dan pada akhirnya, insya Allah, napatamaki suruga Puang Allah Taala, namasetoki Puang Allah Taala mage nasaba Nabitta yala contoh. Nah, inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.